inut abangphu along achor banghini bangkethom mate inut pen ake-ong jongsi chepachorlo pulo tangte ningkan 70 si phatek kejang nangji pu Assam Sorkar ahin pen mate akhai Himanta Biswa Sarma ahin pensi kapangdak pon. এইবাৰ আমি অসমত সিদ্ধান্ত লৈছো, যি পুৰুষে এগৰাকীতকৈ বেছি মহিলাক বিয়া কৰায়, সি যি ধৰ্মৰে নহওক কিয়, 7 বছৰ জেলত থাকিব লাগিব, তাৰ বিকল্প আৰু একোৱে হ'ব নোৱাৰে। সি যি ধৰ্মই নহওক কিয়, বোলে মোৰ ধৰ্মই তাক অনুমতি দিয়ে, আপোনাৰ ধৰ্মই অনুমতি দিব, কিন্তু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা বিজেপিৰ চৰকাৰে কাকোৱেই দ্বিতীয় বিবাহৰ বাবে, তৃতীয় বিবাহৰ বাবে অনুমতি নিদিব। এইখন অসমত নাৰীৰ মৰ্যাদা, ছোৱালীৰ মৰ্যাদা আমি শেষ পৰ্যায়লৈকে ৰক্ষা কৰিম। Lasi pangcheng damlonang, pangchengsi aphrang kardom, kadokave neli lam arjan kelangver abangphu bangphi atum do-an aphan sitame, nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe iktha, lapen labangso lam arjan kelang ning ingsam pulo tangte like pi iktha, lapen comment along nanglitum sitame nangli lamthe nangchepaklangdun iktha. Nanglitum labangso aputhak pen kopine ning kangsamdun, ning kephodunde lapuson doma mate avema, chethan damlonang. Neli ateng pulote mate neli jongjong ateng pen pulo tangte labangso aputhak emepik anlo la Assam Sorkar ahin mate Himanta Biswa Sarma ahin pen kedengpon mate labangso aputhak laso asai angdeng kedengpon ke inut abangphu along, inut pen akele mate inut pen ake-ong banghini bangkethom jongsi chepachorlo pulo tangte ningkan 70 si phatek kejang nangji pu. Ilitum Karbi akhei atum ke mate ilitum Karbi atum ke aron do, customary law aron do, rong asar atum do, kaprek kaprek aron dolang, ilitum aron dolang Karbi akhei atum ke chedondun-etlo pu kalilang sitame ahok hak jongsi chedondunlo pulo tangte mepik hangjangpo, kalima kalangdun marli atum. Athe ilitum Karbi Anglong mate ilitum Karbi akhei atum aphan ke kepavur thurong, non lom akai non lom arni. Achor alok kedotanglo laso abangphu ke mate laso arlengpo ke pu chinilor sita arloso atum sarpimar pupe korjang pupe tangka ajoine pen po dunthujui titi. Apiso do chinilor ta dunthujui titi, dokok titi. Lasi lapen la pinso atum sitame amethang achor alok dotangkok, ahem apiso dotangkok sita kaprek arloso aphan ke-en dunthuji, chepachor dunthuji aphan aning kematha, aning kehangdun, lapuson abangphu dopik an, kadokave mat ke kali sitame lapuson ongpik hangjang. Lapuson ongpik hangjang ilitum Karbi akhei along mate ilitum Karbi atum. Labang chihungpik hangjang, lasi labangso aputhak akehai Himanta Biswa Sarma atum kedengpon ke mepik hangjanglo. Ahok ahak ilitum Karbi akhei atum sitame chedondunlo pulo tangte. Athe apiso kedokok chinilor sita kaprek akorjang sita tangka ajoine po dodamkoklo pulo tangte hala aphrang ke-entang mate achor aban bang ko-an ne aduk kedoji, ko-an lone aning aduk kedoji, kona komat aphan si chokha lang ma, halaso kesung ke pinan kedotang mate kephotang atum ran parma duta chinidunde. Lapen amethang achor alok dotangkok tangdet ta kaprek aphan ke-en dunthuji, kaprek aphan chepachor dunthuji pu kamatha. Po apiso aphan ke chelangle, asomar aphan chelangle, cholong ma cholongle ma, sodet ma un-edet ma pu lahai ta thang chematha thelo. Phone isi, social media kai, online pen chatting kuri dunpo, chingki dunpo, chethan dunpo. Hala okorjang, aro hala non chingki thubom abang ke okorjang lang pulo ta, hala ke apor si pi un-edetji. Sitame hem achor alok atum abang ke apor ta kedure hem asai pen asomar pen po, pinan aphan apor si pi ta, porjum hekpo lapen po, anke halatum abang ke a chance mate ale cho-en-edetpo. Lapuson banghini bangthom ke-enji kamathaver apinso atum ason ke lasi. La kamathaver atum ason ta aphan ke birta kemelo, kalima kalang don marli atum jongsi ahok hak laso aron jongsi chedon-etlo pulo tangte banghini le bangpho therok en tame sita ningkan 70 ke patek jang nangpo. Ningkan 70 ke jum ongchet lang, ongchet nanglang apotlo. Sita chok ningkan 70 anta alangtum ta banghini bangthom ke-enji, banghini bangthom aphan chepachorji pu ajoine ke ningkan 70 patek jang nang pulo tangte alanglitum ta pho setpo ke lasi. Chedondun ahok hak chedondun bote mepik hangjangpo lapen la okorjang atum sita Tangka ajoine amethang klemkle damde pen okorjang atum ta kadokave mare kali seta la abangpi pen abangpi dopik hangja. Amethang kaselet pen klemkle damde pen tangka abang longdunver nangji. Tangka abang joike pen longdun nangji pupo, sarmar chinine, apiso alok do pu, achor alok do pu chinine. Kachingkidun te kachingkidun lason atum aphan. La tangka chodun long nangpo, nephan tangka nangvanpi-o nangpo, ne ning hang ling hai fai nangpo, ne cholong nangpo, junlong nangpo, ne chepang-e longlim nangpo, klemkle pin damde pin pen pu kamatha atum. La kamatha ver atum aphan asapso ke chiridunpo. Hala mo phodun set na mate mo chingnangdun lok na pu abang mathapo ke. Lasi ahok ahak jongsi labangso aron along jongsi chedondundetlo pulo tangte mepikpo la. Ili pinangsopo kedotang atum aphan jasemet pet ke pinangsopo kedotang atum osomar kechan atum aphan ehem asor aphan chelangdun thekthe, konat tong kedam ne, komat pen tong chingki ne, arloso pen tong chingki re ne, mate la kaprek kaprek arloso kachingkidun re aning kehangpo, apiso oso aphan chelangle atum aphan ke isi birta mepik hangjanglo. Ili rong atok ano kedo atum, emek ave, eno ave, keporhi ave, ajat ave, social media ta odun thekthe atum aphan, so osomar kechan odun thek seta apor chelongle, hem asai pen osomar chelang pen po, apinan abang ke kaprek kaprek anat kamathadun atum aphan ta birta mepik hangjanglo. Jongsi ahok ahak chepachorloklo, banghini bangthom pachorlo pulo tangte, chingnangloklo pulo tangte phatek jang nangpo ke. Ningkan 70 vet ke kejang nangji, lasi thangthe. Lasi pini alam arjan kaselam lake ilitum pinangsopo kedotang atum aphanlo, isi thevang me muchotpo. Hem asai klem ma klem, osomar chebai ma chebai, osomar chelang ma chelang seta thang alam avelo. Government atum mate akhai Himanta Biswa Sarma atum nonke labangso aphuthak pangdak ponlo apot, keklem kedam abang dolo apot, ili mathadun nangnelo, kematha atum dolo, kematha abang dolo. Lasi ili abang hem asai cheklem longvetpo, osomar chebai longvetpo, lahai pirthe mathadun jokplotpo. Lasi pini alam arjan kaselam lake ilitum sangmarli atum aphanlo de, ili jirpi atum aphanlo, ili pinangsopo dotang atum aphan, ehem asor aphan ning kaiketa ning kok chiri-e titi kemathadun la abang pini pen ke sapso chethevang me muchotpo pulo. Lasi pini alam arjan kelang jongsi ning sam pulo tangte like iktha lapen comment along nanglitum alamthe nangpidun vektha, nanglitum chedon ma chedonde ma, ning arong ma arongre ma. Lasi pini alam arjan keselam neli dak sirip ik chekpo, kadokave ta dome thakme, kardom.